Snăn êlâo hĭn kâo mơ̆ng bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn lač jăk jih jang phung doh jăk. Anak čư̆ čhiăng, anak Đêga drei dôk hlăm Khet, hlăm Phŏk, đăm ti čar anei, đa čar dih, snăn. Leh hĭn drei srăng blŭ klei jơ̆ dlê, hlăm klei Êđê, hlăm klei mrâo mrang jăk, sa čô êlan mrâo ti mrâo anei. Snăn hĭn bi mni lač jăk Aê Diê drei gao leh, leh thŭn 2021, leh drei nao hlăm thŭn 2022 anei. Snăn hĭn, ơ jih jang phung anak čô Aê Diê, leh phung dĭng buăl Aê Diê. Kâo čiăng lač snei. Ƀiădah Yuăn klin. Msĕ si leh klei ktư̆ juă ngă sat kơ phung đăo. Leh anăn msĕ si Êđê klin. Êđê klin, Yuăn klin, sa anei. Êđê anei leh amâo mâo thâo bi phô, leh tui hluê phung Yuăn klin. Snăn, si čiăng blŭ klei anei. Êđê, ñu ngă Êđê mơh, ñu amâo thâo ƀuh ôh. Klei arăng ktư̆ juă ngă sat, drei phung mơ̆ng yang jhat. Snăn, hlăm sa boh lăn ala anei. Kâo čiăng dlê, kâo čiăng jih jang phung drei thâo. Aê Diê hlei. Aê Diê hlăm jih jang. Mnuih hrah ñi jŭ kôh, yuôm krăp Aê Diê. Ƀiădah Yuăn, ƀiădah Êđê, ƀiădah Mi, ƀiădah Prăng, leh drei jing mnuih ai. Drei jing mnuih pô Aê Diê pô bi mjing. Ƀiădah drei ktư̆ juă ngă sat. Anăn yơh klei Yuăn klin, Êđê klin. Êđê amâo thâo bi phô, tui hluê phung klin. Msĕ si khua pô mtô. Phung kbiă mơ̆ng phung jhat, phung ƀai. Wăt dôk ti čar anei čar dih. Ñu amâo tŭ ôh klei, arăng pia klei tnăp Aê Diê. Ƀu djŏ mơ̆ng Aê Diê čoh čuăn Aê Diê ruah ôh. Ƀiădah tŭ ñu msĕ si, ñu mĭn mơ̆ng ñu pô, duah hlei pô. Phung mơ̆ng kbiă mơ̆ng hrei mơ̆ng jŏng, kbiă mơ̆ng phung pah gê, phung kbiă mơ̆ng phung riu yang. Kbiă mơ̆ng phung ngă klei knŭk, klei knŭl. Phung anăn. Leh anăn ủy quyền brei kơ ñu, mơ̆ng phung anăn yơh bi msoh bruă Aê Diê. Mơ̆ng phung anăn yơh čŭt kơ lhiăr, kơ phung anăn, phung mă bruă, phung doh jăk Aê Diê. Ih thâo mơ̆ng phŭn dô. Knŏng dar ƀuôn Yêrikô. Ƀiădah phung Aê Diê ruah phung amâo mâo klei doh jăk dưi nao. Ƀiădah phung klei soh mrâo amâo mâo dưi nao bi hlăm ƀuôn dôk dar ƀuôn Yêrikô. Ƀiădah yang jhat ñu dôk hlăm phung gang phung đăo. Snăn msĕ si hlăm Y-Philip, Y-Pôl ñu blŭ hlăm Philip kdrêč 3, êlan 5, êlan 3 si ñu blŭ. Dơ̆ng êlan 2 leh truh êlan 3. Arăng, phung mă bruă jhat, phung mă bruă ƀai. Anei phung doh jăk yơh, phung djiê kyua khua. Msĕ si phung arăng hĭn ênuk drei, ênuk arăng hĭn. Hriăm hră mơ̆ng yang, ƀiădah čiăng ngă khua. Phung amâo mâo thâo hră phung arăng yơh. Đuĕ ƀơ̆ng gơ̆ ñu ha, đuĕ ƀơ̆ng bah ñu ha. Snăn msĕ si hlăm phung ngă khua pô mtô. Pô mtô Hội Thánh Tin Lành miền Nam, miền Nam, hlăm čar dih. Anăn jing kơ kbiă mơ̆ng lăn ala pô dih. Pô brei kơ ñu. Phung anei leh ktư̆ juă ngă sat phung đăo dơ̆ng. Dôk anei leh, msĕ si kâo găn lu leh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 90 tăm arăng hĭn. Toàn là phung anăn, phung amâo mâo jăk ôh. Phung dôk tơ kŏ. Phung mă bruă kŏ, kŏ hŏ jăk ih pia. Msĕ si ban đại diện anei. Msĕ si phung dôk hlăm dôk khua ƀuôn anei. Mŭt hlăm anei, yang jhat mŭt hlăm anei. Phung mâo mô dua mô tlâo anei, tham ô tham nhũng anei, kbiă anăn phung ñu amâo mâo ăn năn hối cải. Leh phung anei, leh bi kdơ̆ng hŏng Aê Diê. Si klei anei blŭ lač, Y-Pôl ñu lač. Hlăm Philip kdrêč 3 si ñu lač. Êlan 3. Phung mplư, phung khưt khăt klĭt. Msĕ si ară anei phung khưt ngă ƀaptem, khưt phung ngă klei đăo. Ñu lač phung mei pial, phung asâo. Amâo mâo klei sĭt nik kơ ñu. Yua anăn yơh, ala čar drei. Anak čư̆ čhiăng drei dôk jing hlŭn mnă. Arăng brei phung jhat hĕ, phung ƀai hĕ, tuh lăn. Hlăm bruă Lêwi ñu blŭ mơh, hlăm klei bhiăn. Hlei pô ngă soh sa čô, Aê Diê bi hlao, Aê Diê bi kmhal jih čar. Anăn yơh. Hlăm 2 Timôthê, kdrêč 3 êlan 5 si ñu blŭ. Phung amâo čiăng hmư̆ ôh klei mrâo mrang jăk mơ̆ng Aê Diê ti dlông. Hmư̆ klei ñu pô, mđĭ klei ñu pô, hngah klei myang Aê Diê. Y-Pôl lač brei ih đuĕ kbưi mơ̆ng phung anăn. Brei klah đuĕ kbưi mơ̆ng anăn. Đăm dŭp ham kơ ñu. Snăn ară anei phung mă bruă ti kŏ anăn. Ñu mâo prăk, mâo kăk. Čiăng kơ prăk, čiăng kăk, čiăng anăn yơh. Arăng brei ủy quyền kơ ñu leh ngă khua pô mtô, kiă kriê gai gĭt, hlăm mnuih ƀuôn sang soh jih. Klei čuh ô kăn djŏ hlăm dŭm drăp Aê Diê. Amâo djŏ hlăm drăp Aê Diê. Klei ngă ƀlĕ, klei ngă ƀlĕ hlăm klei bi êdah jing lah bi kpŭng jâo, bi kpŭng bhiăng, bi kpŭng kruh bhiăng, klei mưn ñu hlăm ênao pui hơr. Anei, klei mưn ñu hlăm ênao pui hơr. Aê Diê hngah, Aê Diê amâo čiăng hmư̆ drei ôh. Lu phung jhat, lu phung ƀai, ƀiădah phung doh jăk, Aê Diê ƀiă jăk. Phung anăn bi kdơ̆ng Aê Diê. Brei drei kdŭn ƀiă, brei drei luă gŭ drei pô. Tơdah diih amâo mâo luă gŭ, tơdah ih amâo mâo klei mtrŭn ih, ih srăng nao hlăm klei arăng bi kmhal. Ƀiădah hruê anei, mông anei, ênuk anei, hruê anei tŭ tah anăn hĭn, thŭn phang mrâo anei, drei prăp drei răng. Răng phung mă bruă soh, măng răng phung mă bruă jhat, răng phung khăp kơ prăk. Khăp ngăn drăp. Phung khlĕ, phung têč dap, phung čhĭ drei. Msĕ si kâo dôk hlăm čar dap kngư. Ñu dôk kâo bruă kâo mâo klei soh. Hŏng mnuih ƀuôn sang, ƀiădah hŏng phung knŭk kna. Amâo mâo klei soh. Ƀiădah phung biă mơ̆ng phung đăo čŭt, biă leh biă phung amâo đăo, lŏ čŭt kâo hŏng phung dôk kâo amâo mâo đăo, phung knŭk kna. Ih thâo mơh. Snăn hĭn kâo dôk hdĭp kơ Khua Yang, dôk hdĭp kơ Khua Yang. Ti jih Rôm kdrêč 8, kdrêč 4. Brei ih răng. Ơ jih jang phung khua pô mtô, phung dĭng buăl Aê Diê mă bruă tơdah brei ih răng. Kbiă mơ̆ng phung diih yơh mâo klei brŭ. Mâo klei brŭ čŏk anôk. Kbiă mơ̆ng diih yơh, phung ayŏng adei nao sang krư̆ war mnă. Klei mă bruă soh, mă bruă ƀai. Kâo lač diih. Brei ih mdih wĭt bĕ. Brei ih mdih wĭt bĕ. Brei ih bi mĭn wĭt bĕ. Dôk anei. Klei blŭ luar. Aê Diê amâo mŭt klei phung luar ôh. Ih thâo mơh, ama ih phung yang jhat. Lu phung dôk ih bi mnuih. Anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu čiăng bi rai hĭ ñu ka pluh hruê, ka pluh, truh mông ñu. Aê Diê čiăng bi rai. Mbĭt hŏng phung yang jhat. Yang jhat bi mă klei luar. Ară anei jing khua pô mtô. Jing dĭng buăl Aê Diê, bi luar mơh, bi mplư mơh. Kâo lač kơ diih. Phung mă bruă arăng tuh rah čar tlang, tơl čăm tơl biêng, tăm jih ih amâo čiăng dlăng, ih lač phung bi msoh. Brei ih hmư̆ phung luar. Phung dôk mô̆ dua, dôk mô̆ tlâo. Phung mplư, phung ƀơ̆ng ngăn, tơl anăn ih hmư̆. Ară anei phung CMA. Ară anei phung mă bruă kơ phung Yuăn klin. Tăng djŏ klei hơ̆k mơak sah. Bi ngă tŏng drei. Bi mdjiê tŏng drei. Hŏng ênuk phŭn dô dih, đưm đă, đưm đă hră hlâo. Phung mă bruă sĭt kơ klei. Leh anăn bi mdjiê hĭ digơ̆. Nao bi mdjiê digơ̆. Hmư̆ klei phung dôk phung klin. Snăn drei amâo mâo bi mŭt kơ mnuih ôh. Drei mŭt kơ pô anei, ƀiădah drei bi mŭt klei jhat. Êđê drei, Êđê, êđê mơ̆ lač jih jang Yuăn, nói chung là Êđê Ga drei. Jrai, Êđê, Mnông, Mnar. Mâo mơh mnuih ñu, phung jăk gơ̆. Ƀiădah lu phung jhat, anăn ñu pia khua pô mtô soh lah. Khua pô mtô soh. Amâo čiăng dlăng. Ih dlăng ară anei hĭn. Dŭm čô khua pô mtô djiê, kyua kơ klei đăo anei. Ih dlăng lah. Phung đuĕ hriê mthăm hlăm čar Siam anei. Hlăm đuĕ đa truh čar kăp ta ti êngao. Hlei phung gơ̆? Phung ti êngao gơ̆. Dah čĭn phung arăng ngă jhat ktang ti leh, arăng bi mdjiê ti leh. Đa dôk hlăm klei knap. Msĕ si kâo đuĕ anei kâo lač jăk Aê Diê. Bi kâo truh ti anei. Ƀiădah mâo pô dlăng, mâo pô dlăng. Kâo mâo pô dlăng. Tlăk jui lui groh, si arăng thâo khăp, arăng amâo thâo khăp ti anăn. Klei anăn ih mă bruă Aê Diê amâo mâo êč ƀuh ih. Srăng čoh nao soh nao. Srăng rai. Khăp klei blŭ luar, khăp klei blŭ mplư. Dôk anăn amâo mâo jăk ôh. Kâo lač anak anak, čô čô, ayŏng ayŏng, adei adei. Mă bruă amâo djŏ hlăm Aê Diê. Ƀă. Amâo jing djŏ, bruă anăn, mơ̆ng anăn yang jhat. Klei čŭt hơô. Kăn djŏ mơ̆ng bruă, mơ̆ng bruă klei doh jăk Aê Diê. Ngă msĕ si mnuih dôk yuăn pia xã hội. Phung ti êngao. Djŏ mơ̆ng klei mĭn. Anăn hĭn, phung mă bruă klei kpă, klei phung doh jăk anăn. Ih amâo mâo ủy quyền brei ôh. Ƀiădah ih phung mă bruă wê. Phung mă bruă mplư. Phung mă bruă luar. Anăn ih brei ủy quyền brei. Ih mdưm brei. Anăn jing phung gơ̆ phung klin gơ̆. Phung mơ̆ng kbiă mơ̆ng gơ̆ klin, kbiă mơ̆ng yang jhat, amâo djŏ kbiă mơ̆ng Aê Diê, amâo mâo ksiêm klă. Mâo ksiêm bi nik ôh. Brei drei đuĕ kbưi mơ̆ng anăn. Brei hngah kơ anăn. Kâo mâo ih anăn hĭn kâo lač. 62 tuổi anei. Yuăn pia 62 tuổi. 62 tuổi. Kâo mâo ih. Kâo mâo ih kơ dah Khua Yang srăng bi mtlaih. Aê Diê srăng bi mtlaih. Aê Diê thâo klei anei. Ih jing yang jhat bum, ih bum ală ih, prăk srăng guôm ală ih, prăk guôm ai tiê ih. Ngă mtam nĕng knŏng dŏng tơdŭk mtam, đĭ mă pô, hưn mă pô. Anei jing ama klei luar, ama klei ƀai, ama klei jhat. Khua Yang hlei pô lŏ gŭ ñu, arăng tăm rŭng, arăng mđĭ ñu. Hlei pô mđĭ ñu pô arăng tăm rŭng ñu. Ih mă kơ anei, brei mă siam. Ƀiădah ñu pia nŏ kơ hlăm ƀuôn doh jăk Aê Diê. Aê Diê dôk chấm điểm. Aê Diê dôk siam hlăm ai tiê drei. Hlăm hdruôm hră Yêrêmi kdrêč 17, êlan 20 blŭ. Ai tiê mnuih soh jhat. Ƀuh klei jhat ƀai snăk. Hlei pô dưi thâo klei anăn? Yơh hă, kâo Aê Diê Yêhôwa pô ksiêm dlăng kơ grăp čô tui si bruă ñu mă, tui si êlan ñu ba, êlan 10 ñu blŭ. Brei mâo klei bi kơ. Rơhĭ si Yuăn pia cố ý, cố tình. Si dưi ñu ƀuôn ala mtao Aê Diê, si dưi ñu mă bruă tơ anăp. Ênuk phŭn dô Khua Yang Yêsu Krist, ênuk Y-Môis, hlei pô ngă soh, ba ti êngao, bĭr boh tâo brei. Amâo dưi dôk hlăm tơ anăp. Y-Đawit ñu ngă soh, ñu kmhal kơ soh, ñu wah lač kăm ƀơ̆ng huă. Aê Diê ñu mâo klei pap brei. Ƀiădah drei anei ñu mâo klei khuê khoăn, Yuăn pia khuê khoăn đĭ pô ñu snăk. Đó là một cái vương quốc Đức Chúa Trời vững bền tồn tại muôn đời đời. Mâo brei phung. Tức là nước thiên đàng thuộc về nước Đức Chúa Trời, sự yêu thương đời đời. Đó là thầy tế lễ đạo, tế lễ của chí cao. Ih thâo mơ̆? Anăn pô ngă yang doh, si ngă mĭn pô ngă yang doh kah. Doh leh hă drei. Ô, tơdah ta mĭn leh, mĭn kơ pô, ô, doh ti, jăk ti kâo anei. Tơdah ti mâo, tơdah mâo klei tlĕ piu jŭm dê hŏ. Mâo dua, mâo tlâo, lui mâo pô anei dôk pô dih, lui pô anei dôk dih, yang brei, hŏng ih leh. Ai tiê kơ pă brei mơh. Si dưi ngă mục sư, si ngă dưi ngă khua pô mtô. Dôk anei kâo lač. Brei kdŭng wĕ anei. Đức Chúa Trời là không ở với họ, hội thánh là tay của người làm. Đức Chúa Trời ở với của bên tay, tay của Đức Chúa Trời làm. Aê Diê dôk hlăm sang ñu pô, pô ngă, Aê Diê amâo mâo dôk hlăm sang Aê Diê mnuih ngă ôh. Kâo lač kơ diih. Arăng huĭ snăk kơ klei anei. Ƀiădah drei amâo thâo huĭ ôh. Anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Tui hŏng ih ung, Yuăn klei bi mđĭ brei kơ drei. Snăn kâo bi êč mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung êt kâo kăm tŭn anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Kâo blŭ snăn. Lač jih jang sĭt nik ñu mâo klei Yuăn pia năng hăng đĭ. Anei čiăng kơ klei bi sĭt kơ drei. Anei čiăng kơ drei mâo klei mĭn. Sa Y-Pôl lač. Klei Aê Diê blŭ. Kbiă mơ̆ng klei blŭ ƀuh êwa. Bi hriăm, mtô, ƀuah mkra bi, mtô arăng hŏng klei kpă. Mtô arăng hŏng klei kpă. Tơdah amâo mâo ƀuah mkra, drei mưn ngă arăng. Aê Diê srăng mkra. Aê Diê srăng mkra, srăng nao wăt tui. Ƀiădah mnuih, drei mưn klei mnuih mkra. Hdơ̆ng drei, leh drei mâo klei hmao klei soh. Drei srăng mâo klei jăk mơak. 2 Klei Yăl Dliê. Kdrêč 7, êlan 14 si ñu blŭ. Tơdah phung ƀuôn sang kâo duah ƀô̆ mta kâo, kmhal kơ soh, leh anăn wah lač, pui kâo. Mơ̆ng kâo srăng hmư̆ asăp ñu hlăm.